Jotono lamsogo ani YT channel o hingke phadi जों kok गोबां सायावै direct je kok tongmani abono khanawi nayano o comment tei message wngkha YouTube comment tei ano bui Facebook o message khalakya tamo hinkai sesu saboni video hinke sisu eba sesu amti hine comment pungui tongkha ge ang boni kokbaino a sesu sisu abo sabo hine ang natukha hingke phadi tabuk direct bwskango जों tobla sinai obo wngkha a je sisu hinmani borok hingke abono tüimang bui kwbangma salai tongo bini bagui je video swnamdi hingke tangui swnamdi swnamya swkang phadi जों bini kokno saiman laikgrana hinkai bini bumung sisu deborma bini kami mandai hinkai bo khoroksa IPFT ni member youth IPFT o jaga bo samung khalai tongo hingke bono bui tangui bini bagui video swnamdi hinka abo wngkha bo Facebook o post khalakya je bobagra asukno chini dofano hamjago hinke tangui school college kwrui rokno nok nukhung tangui riya hamjago hinke boda bobagra amti hinui bo saka hinke bini o post no nogui kwbangma borok negative khalakya je bini abo hamya kok sawi tongo bobagra no bengai tongo hinui hingke phadi angbo tini norokno kubui kok sawono bini o post onek bwsuk kubui bwsuk tatal phadi जों nailaiano norok o post nogui mankhana Maharajani mungui school khulukjaka oboni pore let Biswajitni nogo thangui bo chini Maharaja donate khalakya jaga bo haino hinke o jaga bo je chini Tripura hasteni phataro pori tongnai rokno chini Maharaja nijini byaktigoto khalaiui bo phataro je tongnai rokno Tripura phaina bagui sebrika onek help khalakya tei asuk simiya chini bobagra joto jagano borokno help khalakya norok screen o kaham ke nugui tongo abono jotono pura explain khlaiui sanorokno pura khulugui sanai ke video onek logui thanai tei je chini mwnai laisa sak hamya wngui tongmo jorabo chini Maharaja a jaga bo haino chobakha sudu abo Maharaja simi chobaiya a jaga jotono chobakha je Tripura tongnai student hoite chakiri khainai hoite jotono jekono samung khainai pono chobakha joto borokno no chobaui tongo chini borok amtikhai hinkai je kisa norokno ang photo phunukmani YouTube search khadi kaham ke nadi ang norokno purup ruida koksa na purup sarada koksa tei abo simia last digi koksa chinai amsukkai chini bobagra borokno help khalai tongo asukkai logiri tongo tebo phanose last digi hinkai chini bobagra IPFT ni neta rok tamo hinjaka norok kaham ke khanawi nadi tamo hinjaka raja chini Maharaja talukai rampiru ramsaru IPFT ni borong ma panya mo kanta kayo masamuso apuyo ko sai khata je bini kayo je TV channel ni hoi am sejirang ni wo ka na bhaji ke au dara deni bina jiman amda hinkai norok screen o kaham ke nugui mankhana IPFT ni neta NC sar sawo bo direct saka raja tabukha rangbago check bago hinui tei bo saka जों norokni ashirbat nangya hinui hinke aboni pore tini tei jora hinke youth IPFT ni samung khainai member sisu deborma bo saka bobagra pho bo Tripura sarokno naya hinui hinke norok buji mankhana ang video khaima jagao bwsuk purup rikha NC sar direct sawo rang rui check rui bagui tongo जों norokni chobaso nangya hinui hingke aroni youth IPFT chikoncha member borok hai saka bobagra chobaya hinui ang sisono sanamusungo nung okara phono wansugui koksadi je norokni sar NC neta okara se okok sai tongkha raja rangbago hinui tei
nung ano kok nugui tongkangke abo ang kebono kaham tei hamya hini samaniya abo nung bujiya hinke bujirmasi. Purub ridi purub sara kuno dino kokta sari amsungno hamba jotono.